Yn rhy aml, dwi'n meddwl, pan mae'n dod i ddadleuon am sut i ddarparu gofal a gofal cymdeithasol ag ati i boblogaeth hun y dyfodol, mae rhywun yn gallu teimlo fod cyfraniad pobl hun eu hunain ddim yn cael i gydnabod. Mae'r drafodaeth yn aml yn un am y ffordd sydd dan ni'n ariannu gofal pobl hun. A mae hynny, dwi'n meddwl, yn anfwriadol yn gallu creu'r argraff bod pobl hun fwy na dim yn rhyw dreth ar gyllid cyhoeddus, yn dreth ar gymdeithas. Felly mae'n werth, dwi'n meddwl, i fi wneud y canlynol yn glir a diamwys. Nid problem ydy pobl hun, nid draen economaidd neu draen unrhyw fath arall. Maen nhw'n gwneud cyfraniadau hynod werthfawr un cymdeithas ni. Dwi'n gobeithio bod yn un fy hun rhyw ddwrnod. A mae darparu gofal gweddus addas sy'n cynnal iechyd ag urddas un poblogaeth hun ni yn rhan o'r contract cymdeithasol. Ddyla fydd gael ei ystyried fel opsiwn gan lywodraeth na neb arall. Mae'n aml yn rhywbeth sy'n cael ei anwybyddu fod pobl dros 65 oed yn gwneud cyfraniad sylweddol yn economaidd o hyd a chymdeithasol i Gymru. Maen nhw'n darparu gwerth rhyw 260 miliwn o bunnau o ofal plant am ddim i wirion awyresa, rhyw hanner biliwn o bunnau mewn gwaith gwirfoddol. Felly mi allwn ni restru yn helaethach yr cyfraniadau sy'n cael ei gwneud. Ac oes yna bwynt yn dod lle mae yna gost i edrych ar ôl pobl hyn, peidiad byth ag anghofio y cyfraniad wnaed yn gynharach yn ystod bywydau pobl hyn. Felly mae llawer yw groesawyn y cynnig yma, da ni'n sicr yn gobeithio gallwn ni wneud cynnydd o ran gwneud Cymru yn genedl lle gall pobl hyn deimlo bod nhw'n gallu mynd yn hen yn ddiogel, sy'n golygu bod yn genedl gyfeillgar i ddimensia, bod ni'n amddiffyn pobl hyn rhag sgamiau a thwyll fel y gynnes i grybwyll, a sicrhau bod yn gwasanaethau gyhoeddus ni'n helpu pobl i fyw yn annibynnol mor hir ac y bod modd a mor hir ac y maen nhw yn dymuno, a hynny efo urddas a pharch.